Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Oh, musiker ni waalaikumsalam. Salih boseyam waalaikumsalam doktor. Doktor, ben bir narsa yomon bezovta qilyapti. Nima bezovta qilyapti? Shu uxlaganimda o'zimni xurragimga o'zim uyg'onib ketyapman-da doktor. O'zingizni xurragingizga o'zi uyg'onib ketyapsiz. Endi buni davosi do'stim boshqa xonada yoting. Мен өзімні құрагымға ұйғаным кетіп, бошы қанайға шығып кетейін. Бошы қанайға шығып кетейін. Рахмат. Үндейім ұйғаным кетсем ше? Үндейім ұйғаным кетсіз. Мабауда тоқтамастан құрай аты еткен бөсіз. Қарғыл құрай деп мені. Бұл әді. Қарғыл. Қанасыңға ақыры кеді ауасы. Ләгәншеге әлбәстірді салып, суды құйып, әрләштіріп, ағызызге кәт-кәт-кәт-кәт-кәт құйу арыш керек. Әлбәстір қазым болар бүкін? Болады. Рахмет, доқтыр. Саламат болайын. Қаны, ха, бағым бәрі, бағым, бағым бәрі, бағым бәрі. Хатта! Бағым бәрі, ана, арым бә Напак! Ай, напак! Ана дадасы? Мені қара, ану арзанды оғылың. Елім, шөнтегімден пүлім үшеніп апты. Ой, ұмастыр, бау ендірма. Сан! Сан! Сан оған енде, қанасын үшеніп олардың. Бұ әзгені қолдырыпты, таксиге пүл. Valeykim, assalam. Dede, mimini mektepte hamı bolle hayal parasın deyişedi. Bile sen mi kıymetli? Yine adaştın. Koşluğumuzda oğlu sen o. Vay, vay. Да, здравствуйте. Говорит Москва. Что же кинь деньги, пожалуйста. Битта жа, я хуй. Ештели. А ештеме от кубы. Кошны. Хамна нарзаке бунни изы тықпурмастан. Оғыл изге тәрбия берин. Э? Оғылымга нема кытты? Нема кытты, нема кытты. Ярым кечасы я келады, я кемейді. Қанақадыр кафелады, дискетекелады. Барлады, ярым кечасы халі қана қадыр қалаңы қасан қодамлы бора деген жөйледі үйріпті. Ой, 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 сізге кім айтты мұны? Ой, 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 шонмас дегені қарай. Мәне, қызым айтты, қар күн ұшы отаку. Білмейді дейтті. Айыплан ұчы, оныңыздан тұрын. Али сұт, хақиқат тарабдарыды. Біз тәйел. Бәрекелі, харгелгедеке сөзге чечейінсіз, ә? Бәрекелі, мәне қарайын. Өзізе ұқтиғат қылың, құда құлат берсін сізге, мәне қарайын. Сіз 9700 мәртті машина оғырлеген екенсіз, дұрым? 703 мәртті. Не шыққанша? 703 мәртті. 9703 мәртті, бәрекелі, мәне қарайын, мұны қасып олмаған. Сіз 12848 мәртті. Аммасыны білішеді. Үйге кіріп, оғырлық қылып түне келегенсіз. Тары. Бұшын орасызы, 60448 мәртті сүтлен келегенсіз. Тапа тары. Шын орасызы, 785 мәртті сізді афетші келеген. Ха-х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 а-
Guinness kitobiga kiritildi deb e'lon qilamiz. Qarsaylar! Qarsaylar! Rahmat, rahmat. O'zingizni ichingizdagi fikringizni ayting. Agar rahmat hamma ustozlariga, do'stlarimizga, hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Barakalla. Barakalla. Mana sizga ham bizni tilagimiz. Siz mana shu qamoqxonada chirib bitib o'lib ketasiz. Bunaqa yurishingizda. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat.